nigo egekore gitari kia butambikanya kubekana kigwa ase omochie okeroka kubwatakana amo nabanchani babiri banyatuka bakwenyora asa kongu igantu kiareterio rorochiri nene ase omochie okeroka na koirira omonyagitari oyomo bwigekoro westona nigati na kugayana eng'ani iyo munagotumanyia omorikito Gabriel Nyakundi egekore gitari kia butambe umusacha oyomo w'imyaka yegatwa nigo atogekana maiso marore kaukora obonchani n'omusubati bw'omuntu mubaso orero ase nyumba yo kwegokia asensemo yakeroka Egintu ekeiga nigo kialeta obusuku uchia ase abamenyi bensemo eyiga ase abagaka bensemo eyiga bakumeka amaisyo abo yerera nonyano bosombi asebara enene yesotik kisi gutinina asensemo iyiga yakiroka asigika gicitaika 30 nigo yerera umunyagitari w'imiti goika ase ensemo iyo nakubabwaturana umusacha oyo n'umusubati oyo nigo abantu babuligwe gutiga gukorera kinywomo cy'igosori na abange bakoyeruka egosori yenywomo kigoripoteria egetaseni wenjiti kende gikumi kegetembe nchinguruko Nyakundi Gabriela.